Azul. Salam, bonjour. Lḥemdullah, aql-aɣ neffeɣ-d di sbiṭar mbeɛd 25 neɣ 26 n wussan. Anda d-wwaɣ, acḥal ayakini, lḥemdullah, salamat. Alors, ffɣeɣ-d iḍelli tameddit. Ass-akini aql-i rziɣ-d ar daki, ar unnar, nniɣ-d ar unnar. Rziɣ-d ar square 1er novembre, bac ad enregistriɣ la vidéo-yakini, u ad d-xebbreɣ akkit leḥbab i yi-ttabaɛen. Aql-aɣ i square. Fetḥent vraiment. Ufiɣ-t-id yefteḥ. Acḥal ayagi i t-nettṛaju, atan yefteḥ. Yefteḥ, yecbeḥ. Yecbeḥ. Ad nadi belli rǧen. Ad nadi belli rǧen. Ttwaliɣ-ten-id deg ubalkun deg uxxam-iw, atan ass-agi wwḍeɣ-d, atan ijeǧǧigen. Muqlet ijeǧǧigen. Ah, c'est des roses, hein? Ah, c'est une rose magnifique. D acu, xedmen mliḥ imi seṭṭfen ixeddamen, ttɛassan, ssizdigen u ttɛassan. C'est une bonne chose. Ẓriɣ ar deffir-iw. Normalement, zeddig. Zedɣeɣ dihin, ay le bâtiment-ina kan d asawen. Donc, voilà, lḥemdullah, aql-i mlaleɣ-ken-id tikkelt nniḍen. Mazal, ncallah, ad nkemmel leqdic, ad d-nettawi ttṣawar, akkagi, tamdint n Tizi Uzzu, d imekwan nniḍen anda wɛa ad nruḥ. Kulci bien, yeɛni, ẓrewt amek i xedmen les allées-akini. Bɣiɣ ad ɛeddiɣ ɣer lihna, mais llan leɛbad. Ur bɣiɣ ara ad ten-jjiɣ. Voilà. Yecbeḥ, zeddig. Une bonne chose, lḥaqiqa. Voilà, d aya kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ur ttbin ara ṣṣura-w, axaṭer aql-i di tili. Ur ẓriɣ amek i d, ma tettbin-d dinna neɣ xaṭi. Voilà. Allez. Donc, wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Kul ma yella kra, ncallah ad t-id-nawi. Ma nufa-d kac ḥaǧa lɛali, ad t-id-nawi avec plaisir. Tanemmirt, ar tufat. Llan les bancs, ata tettwalim les bancs dagi. Mi d iṭij, d iṭij, ulac anda ara yeqqim yiwen. Ad wen-id-filmiɣ kan ciṭuḥ dihina. Amek i s-qqaren i belli rǧen-nni i xedmen akken. Ad nruḥ ad ten-id-nawi. Voilà. Ad t-id-twalim. Belli rǧen. Sulin-d belli rǧen. Ttruḥun-d, ttawin-d igerdan ar dakini. Bac ad ten-walin. Aman, xedmen-asen aman. Yerna d ibellirǧen. Ibellirǧen grandeur nature. Voilà. Ibellirǧen grandeur nature. Voilà. D aya kan ara wen-id-xedmeɣ. Acu n jjila, ttruḥun-d, llan wid i d-yettruḥun en famille. Donc, bac ur d-tteddun ara les champs la caméra. Akka. C'est normal, d lḥeqq-nsen, yeɛni. Ijeǧǧigen. Bien, nniɣ-awen, ṭṭfen-asen ixeddamen. Voilà. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat. Zeddig u yeɛni, muqel ijeǧǧigen, les allées. Kullec yeɛni, c'est bien, c'est une bonne chose. Wid yebɣan ad ḍeggren rrṣaḍ, ad t-ḍeggren dakini. Voilà, sellmen-d igerdan. Heddren-d. Aṭas i walaɣ ttruḥun-d ttfilmin. Hadi, akka ttfilmiɣ ula d nekkini. Ha-t-an le square du 1er novembre. Yeɛni heggan-t-id avec soin. Chaque carré étudié. Muqlet, muqlet, yeɛni. Il s'agit de préserver l'endroit-akini, ur ilaq ara ad t-ssemsaxen. Ur ilaq ara ad t-ssemsaxen. Ilaq ixeddamen ad xedmen ayen ara xedmen, ayen zemren ad xedmen, ad xedmen. Ayen nniḍen, voilà. Ha-t-an. Tanemmirt-nwen. Ǧǧin-aɣ l'image-inu, axaṭer teṭṭul lḥala winna dakini, la caméra-inu. D ayen kan ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ɣaya. Tanemmirt-nwen, ar tufat.